Bon les gars, nouvelle bécane, 450 CRF, 2010, petite jante Excel. À première vue, bonne affaire, mais au démarrage c'est autre chose, une autre histoire. Il y a un petit bruit. Ouais l'équipe, donc on est avec mon pote, on démonte un peu la bécane, histoire de nettoyer, de regarder ce qui va et ce qui ne va pas. Et je peux vous dire que j'ai sauvé ce cheval de fer de l'ancien propriétaire car il le maltraitait. J'ai regardé le calage de la distrie, ça a pas l'air trop mal, mais après je suis pas mécanicien. On a remonté ça au niveau du pot après, je me suis aperçu que ça a bougé un peu. Je sais pas pourquoi. Si vous avez une idée les frères, n'hésitez pas, hein, dites-le. Et ensuite vient le démarrage. Et là, c'est une autre histoire. Je vous laisse voir, écouter et dites-moi dans les commentaires quoi vous pensez, vilo, roulement, chaîne de distri ou je ne sais quoi. Allez les frères. On va vous faire démarrer ça. Attends, Bellec, mets le starter peut-être. Ah, arrête. Je crois que c'était pas bon ce bruit. Aïe aïe aïe. Je sais pas d'où il vient le bruit, mais pète les oreilles. Donc les gars, dites-moi dans les commentaires à quoi vous pensez. Et merci l'équipe.